Karbi anglong news channel along berta than ponche bang nilimen sami merchilin han sepi tangte pini abirta angton ben archuponik tha Binhum lapen Rongkre si arong along hydro project ng Kebiji pu along alam ki ahok klardak kelong dam chiaphan Rongkre si arwadatum Binhum Ahavar SDB ahem kahumrida non malom nihang nijang Karbi anglong development amenpen corporate mate company atumaphan long leki pialam ki jurun e plengun e kaike Karbi Ahavar arwadatum katisong jurun e plengun e ason thotsi patumi chitini phai ner keparni Binhum lochin langso lapen Rongkre si arwadatum Binhum Ahavar SDB thonsing ronghang ahem kachitongda SDB along kachitong dam nang kok atheki Rongkre si arwadatum hydro project along Chedon dun depu alam chepaklang piklo bonta Binhum arong asar mate SDB abang Chedon dun pu alam keklang Aphuthak klardak alam kilong chiaphan lower Selawar mate phuluni constituency ke parlo langteng irui ahithi SDB don sing ahem ongdong arwadatum kahumrida rongasar lapen Rongkre si arwadatum hin lam chepangjarlo bonta Binhum arongasar mate SCB thonsing rong hangabang ke labangso a project ke deng ponchi pusi klardak pen pachini po bonta Rongkre si arwadatum abang Chedon amatsi Chedon dunde puta mekri kipupen phirang kiathinu pachini du Lasi Karbi Anglo Autonomous Council Atumta Bangso a project abang dak nang kibi pede chiaphansi chuningri padupo ate project nang bikoklo pulotangte eprang kisungji atowarsi chitong lokasonlo ate dake kengsang asotumsi kam nang claim lipo moki phoji ke Karbi pi atum phodun lipo puta ningdu chipaklangpo lasi un anpen bangso a project dakpen nang direct pithaputa chuning report phuluni pen bidor sing terang report Karbi anglong news channel Aphuthak dili mena mata mahudat mathaun e athema nilang si clarification si pialo mate da kan clarification si pialo la Aphuthak ke luchin lang sora tum ka akisung nang phonun de da prabhab puri re hala map along theklang teng protect lalo hai pen nilihin pen ke main udaisyo bangke dake purpose yap of the Binhum Singason area pu 1982 ningkan 24 January sinangkai puslo niltun ke 87 ningkan ke protest lo baro jonia bangkre hinia komiti seng sirong kyak ni do Arat celang si komiti seng lo Binhum nale non Ahavar Arat bangke la so project nang na asai nang ke dengi bu pensi penangan da ka Chedon de Arat tame kedam tang por tame la pupu hin lam che chipangjar lo la si pini si tame pini le thot tame lang itum dak nang hem nang humri lo la si la so a project bang nang hin pen deng pon jima mate deng pon pema po selang itum mo pen ta hangtaram pon lo la si nang hin pen si pi lam si paklar pon ji Rada tumbang nang li phansi chuning rilo the labang so project nang khang pi ma nang khang pi ma po pini nang no bang posi nang lam Aphuthak la song de la so lam karjulong pen hedi arjulong de pe na phi nilirong Arat don ko am ma ke do ke hang lap si hadak de tum nili hemalong si chingwai lo ekrilo je project ke tum ke tuar pp ne development ke nang sot apo pinyang yang tuar we jar we port tuar wang pula so ajoine pensi hala turis tourism tum ta wang puda pute la tum ta tuar selam pu tuar si tum ke nang solo po tum ke la hai ke upo tu nang nilo pusin nilirong ra pan ta hang lap si ning si de henteng wai ekrilo tapam head ra lok semen ali rong Arat tum semedo alang tum nang Chedon la ke la tu ke nang so ni wita nang dun ke rolin bang do nang dun de tang na pu dun de ase kor ke nang dun de so ni holang thandak Rongkon Arat lo la so ni we ke chingwai na dili hem no ni tum rong wer lo la ke Binhum long ta la so problem ke Binhum i long wat mati ho luchin lang so ta thang prabhab ta puri re amet ta puri re ni amet ta lang nong el thek nante la so project ke Binhum area ande tong de kedeng ponji puma mate luchin langso non to people ante luchin langso so non ani lita pa thau de sini galu ta luchin lang so ke along le phelang dap de da jin ni ke sini te puru te
apa yang atau ke kena di hydro project kali micro project small project Sila si nalihin pen bang ke Chedon nun lo. Chedon Tetapi long lek ko anse kana hok do pon. long le mangke 1395 bighas tu dak dam po Nalihin pen bang ke Chedon nun lo so project. To tangte pamu alang le SGB ke hai pulo. Hadak Binhum Arat dong si tum bangke Chedon nun lap lo pula hai. Asi halaso ke Chedon dun alam the bangke isi pen pudam polo tangte illegal. Athe halaso ke Chedon dun ajo ke chingwa ajo ke Chedon dun po bangke Ladakh waterfall. Nanti tu minta cini ji waterfall along tourist department tourist pensi Ladakh kapunai ji pusi Ladakh kacong thuilo rar phat. Apa si rar tu ke luwak lo masih halaso bangke hokbon bayal hai. Lasi kado ka biara tu sita me rong si tum tam me ke Chedon dun hok per bangke. Lasi non bangke non la anta nil tumarong saide lo apa si non bangke nil tum bangke ka Chedon dun de nil tum ke athe mo phisum krumji halaso ke kamang hu apa si nil tum ta Chedon dun del sita me non bangke chini lo non bangke akali le penak lo halaso bangke tourist pen po joine si kado ka be rong si tum ta ka Chedon dun alam the alam the bangke nak phar le phit lo lasi non fresh meat ke hang paring si fresh meat ke hang sita me rong sor phana bangke si lam lo pilo langsun mate waterfall committee seng nang posi harong ke khobor sita me hadak birta det pen bangke ladak bangke phale phit dak bangke fresh meat sing ni ro lo puson lo alang bangke klem bangke nang bisi lang lelo fry masih fry kredo jong se nang bi chet pola te ne teme cheese tame same ke song back Langsung projek yang nilit tumalong ke nang bilang le. Langsung ni projek sami nilit tuman ke utai bibek nang ji nang litum media bitu bahasa mi nang tuning rilo. Langsung dem lang ke hata ke lucu nang so iria ke nang bi masih nang bilang lelo langsung nang litum hada nang tuning rilo la asin nilam ke inton kokol. Lakha Sirkep Amring APHLC a President Lovelin Sonhan Sipen Pirangke Amai Kangnipong Kedam Tang Chitini Pai Troxia Jo Lakha Sirkep Amring Constituency APHLC President Pen Pirangke Amai Ingni Ponlo Labang so Pirangke Amai Kangnipon ang kok alam teke Kedam Tangarni Dr. Tuliram Ronghang Ruat Atingno Kaning Japon Lake Lakha Sirkep Amring Committee a Presidenta BJP along Chipa Ogdun Etlopusi Radaphan Pachitak Ponlo Bon sita laki ahokalam kalipusi Committee a President ahin pen Clardak pen Chipaklang Pontulo Alangli hinpen kaning Japon laki non batay keple alangli mahang Theksita BJP alongke Chipa Ogdun Thekthe pusi ning Japon Lasi CEM Dr. Tuliram Ronghang kaning Japon Lakha Sirkep Committee a President BJP along kachepa Ogdun pu alam ke ahokali CEM ta kamathadam kelele kamathadam ke chok chelo pusi phirang ke abitung kahumri damahut nang pachinidon Tangte Clarda Kalam Committee a President Lovelin Sonhan Sepen phirang ke athengno kaning Japon alam thele arju iksinang Mokoilumpen Kohelet Milik Report Karbi Anglong News Channel. So tini ang si dami tum nainam reng kondensi committee pen itu na press media tapi tumpan akhiru kilo itu macam pen anu pol pen kebang pen nang humri teleport tapi kini itu media poi pen nainam reng kondensi committee pen lam klar ke CPJ pansi media ko ke tum phantam me itu jang pon mo kecu hang ponang kok pate lam klar dipinang kok lam khilai lo kidam tang sia ma bang lolong agai ramang hang ai beng long CM alang ni kaniye pon alam hokpet kam ke klem lapen hokpet alam kaniye tum pan ke muni da tum apen arnam tame hejime piji walang li kaniye ake mesen alam lo stame dag nai nam ren kon silong
alangli kumara panone kasi chardam stame nainam ring konvensi desasia presidenta BP nang jonun atlo palangli kanije lasalangli ahok per alam kanije ma kalima la Aphuthak ni tum nam klarji ping lo nainam ring konvensi committee belsi committee president ke nelimit hang lo tan elipini ani BP ki jon dia fan ke nele neng nele pok ta chingoi ve la pe nele batai kep lam hang thek seta BJP ki jon dia fan ke nele ge sisiku ne nasional pan lam klar chipi lo la pen ke non nele tuma dung da medo haki do gai terang sang ho alang ni nanam ring konstituensi lo vice president lo la pen PS ki ya tum ta do president atum do nasonse da konstituensi lo ki ya ki the ding tu manda do la se la son ahok he alam rata hingo kaniji ke inudar lengi the prote alam ni chmatha chat ngia polo sameneli kamatha dam bang ke la galang li mithang si ching ton lo athma ahok he alam alang li ni ke alang li mithang sa he junu long bo ahok pet kan ye tum ban gar nam la pen munita he jime piji pro alang li kan ni ame alang li ahok he alam si kan ni ye por alang li he jime gale he junu silong bo se nyalhin kan pudami athma alang li dak ki jong pondu ham pregalam dame etum othi etum klanji pilong letan etum ruling atum etum ona atum busalang li pu holo same othi mo othi themage kiram tang momin dame niya daklo alang likani ke opilo hamprek si tum khang lo te thika chiroi lo asa kenang jia velo pusi niya daklo asa BP atum lo salam kani ke tuliram ke hampreka farman ke ahok alam se netum ke klam palong ve ji netum se hampreka wani kani ke niya na son thok si asamalong nongji thang nay chief minister lo alang li himonto tame media tum karji tu purpori Aphuthak kani karji dun ke pada ke nelong ke jang aja kong avelo tu purpori ke nang tu makam ta velo lapen da ke karbiang long ke state nang parte super state ano nang tum ke pusikitu asilam par side hampreka farman ke ahok pet klema tum la son kale der nang ase BP tum ke hampreka Aphuthak othi kita da pensira da tum sini lo ningkan ket krihini dame alang tum rata pan kachong thoi la song sini tum sini hampreka men pen kiram tang MP ko tame nang pe hai non ni tum hamprek pelong pok hamprek pe hai det pen alang tum hampreka alam ne Delhi ki dam le banda 125 amendment bill Aphuthak se thota ala rata tum ka ewe monda rata makar eke hamprekan thim bilo asike cha ka tengalang tum claim kle rata pa ason thok se border alam dame alang ni je border alam ke nitum chujing bat jirta pipe kensi da pipe busalang lagi tu samen non tapar along asonson cuma tum alang likan reaction don ke dam ma tu phang ner lo tante harak chi dam thun no mai thang along le dim pini hadi hadak panang ka po west karbiang along se non ngi tu aru after border pu seta me border pe na kai lo ke motar pho thok dala asonse rara pang pamang asonse kapre ka me ulang nasionali pu adelo kanangi dulang bulote ye tuman ruang ya por nel tum pitu pon bompo la si jasmet nelitum kadro be karbiang longa rada pan kapacini tuji lapen hitu tuji la hello ilitum karbiang long la CM uliram rong hangke non ke dam tang bate non pini pina bang alang li ka chuklem balam ganing je bang ke ison da gero pin lo athema mukoilum en amreng constituency a presidenta BJP nang dun atlo ku balam bang ke alang li tuteli ka chu lo athema ne lita amreng constituency lo vice president lo nel tum dora pet lo neli tum la son chuma thathe sita amreng aphan
amreng constituency phan ke anong pa you no pik lo kedam tang batai kep bang do lo dam ko amreng constituency long mass joining nang kibi oi phitsa me APSLC atung ke non anta inuta kon ke pusenil tunge ke theklong lo seta anong bang ke kalili kalalang ningye thap ningye pru la son selang li ningye pon lo inut karbyang long kacharia long akithe nei ilitum cipudam lo polote ilitum a hem phulo ilitum phan ki ja bang lo aki me salang li janang po aki me seningye nang po non ke ani pen wang pen rap alang li kachu bay lok kaning ye tap lok la sona CM pulote ili tum karbiang long pisiman nima karbiang long ki vir ye phana por nang nelo la son sin del tum kini dam lo la se amreng constituency bang ke non bataing ko ile mas joining nang bi pusata neli tum ke BJP ki dunia phan ke mang da chir halan la si kaddu ka be karbiang long ara ta tum ta CM kaning dia lam lo pot pura anu tinda ni anu jiden de nangi athema alang li ke kedam tang pora mi thang ma se ti pulo thema alang li kaning je abang isonda ki me we pin lo ilitum ake haya ang tonging tia phan kaning je tap kuson son ma la hai kaddu ko be te itum media long thek long thai lo news long thek long thai lo la pen anu da phan ki ther ki hap la hai kaddu ko we anta alang li si alang li laman si playing set lo son thak si ilitum ACM tuliram rong hang jong si non ningkan kep ningkan krep hoang bong jong si ilitum CM pi chu bom lang polote ilitum karbiang long ke ver dep po sene lige kachini dam athema longle ki jor ke ilitum pu ne det lo arni wang longle ki jor la pen ami thang ang hu ben sene ye det lo ke dam tangang bong bang akhe phan pota ki pije phan la hai kaddu ka ve anta alang li ning ye det lo la si ilitum karbi tum jasimet kamatha nang ye bang ke ilitum tribal tum kamatha dum sip nang ye bang ke karbiang long kapang bu be det ye phan ilitum reng dok ring ni pen isu ki du thek ki du long wer ye phan bang ke ilitum la tuliram rong hang phan halloween adim kapidam ye phan ilitum a chance pi pe det nang po la hello nelin bani puji tipo bangke la si perthe karbiang long arata tum tini parsik tu athema alang liganing ya lama bangke ilitum news along kadu beta thek long lo bihe kamahang se thek lo pulute buji lo pamunit anke buji lo ake me to ning ye ma akahe no siganing ye ma seta alang like lam ke me ison da kaning ye neli thegong ader lo la posi ilitum nelitum am reng constituency rata tumta non kiwangi MLA apan nelitum tisik ding setu alang li jong hele alang li ladak kam nang klem pusita alang li jakong awe alang li nang klem ji munit tu abisa sabelo alang li long chi tu dun khi du ko kapot khi pan akyong dung tum dun sita hiya panchot lo la se kaddu ko be rata tumta ning binang nelo la se ning bi be pinta nilitum APSLC anso se ayakong pithe je pan bang si itum jasmet klempon nang ko se nelhin pan ke chuning rilo la se la hai kaddu ko be lam ning ye se nelilam theta panington ko lo Karbinglong nu channel pen Karbinglong Arat wana hatame ani bang tamani tum Karbinglong channel project pen kana celebrate pani per so si pini le hatame petani ke pani pe share japlo kunala ma bote ladak lakhain kora top devar bagori MSc constituency ke parlo daithor Ahavar si deklo adak devar bagori ang kangalong nili pipo se kajap kitu kajap na ko mate kitu na ko polam thebang ke la pen ladak nili ke do bangke daithor munram langne uditram hor arlo sinile deklo la bang so hem
aru non nilu dampo biposi nilu dak keduna koklo thete non kedabo BJP sarkar tumpen na pena pada me Karbanglong Autonomous Council kecari pun CM Dr. Turam roha ke hai alai tum kecari ke Chedon pun kini pena joksi pini la pon project site me dengpon bom son thosi pini tamela dak Karbanglong education and research sok biak hai tabe dogar bagurian kangalong PS10 mate arong tin me kedam je phansalan ka se ka chedang pen ke mang pen joksi kedam tangani anta mela puson tak thakalani dam bom mang bom sido mela dak mithang hang ke thegding dimla CPD bang ka chungri lo ladak daitor aben part me ke kanga do sorry tararo alang tum pias hini pitching room si ladak isia mai pathik pondo aben part me ladak non ke dabom BJP sarkar tum ke claim ka tam ke mission pu rada tum thek ponong si ladak army ko che ok phai ta mele tum thek ponong non ke dabom non ke do lodante APHRC lepen congress tum hello opposition mong kang tangnai lo lepen part me kang tangnai thunai polonte APHRC tum hello demai tum da ka thek polong teng pote APHRC tum bang binan army ko che ok phai ason se thek pono se ko anasi labang so army ko che ok phai kilong pon ma net tum phang klar da ka chiri je fari tum da gori proslav pitum du penitum elap the senior ajipon pol lepen part me pini tamel dak for example masai ladak deng pon ko me logo charlie de phanta me tangka kedore hin tame kadore hin tame ladak ki pidun kira dun processing tum thek polo le penam part me sigelang war sai tame sigechilang ijia war sai tame kisoria tum tame ladak kiron pon mate check kiron pon pasona war asai tame tum thek pono asili tum dobar bu press club tame nang hungri dun lo le penam part me tum karbing lo channel pan hungri dun lo ladak ko pp sai sige do thulama ke deng pon male tum ladak education ni resource of back hai phanting tum lam the ar jipon chi le penam part me ladak labosona sai abar sai ke be kelong tum fan akerap kelong tum fan kon ningkang samdama alam the sini karji pani fan sini tum karbing lo channel pan hungri lo penam part me kon sil dak munit phai ke chatongma nai tum arlo an dak pinang an ke aphai ke jang pon doji ladak muluk duplication sini tum thek pono asenon ke bang phula dak ke join tum bang an ma plon te hala aprang an ni tum baklang pon pol futu pachiku an ke ladak kapra ka party pen bang sila dak non ke dabom BJP sarkar ke claim kadam ke mission pen jok sena tum ka chepa okmuni tum thek pono Bukazan LA 9 polling station do naso 9 polling station pen tini an ke daithor taradong polling station along nang lelo na tum ta chini lo along tina polling station long ke visit tum nang dun lo apen theglong lo BJP afan ke kroy tum anduloma thekono polling station tino tini daithor long same muniram lamni auditorium hall lo taradong apen daithor polling station pen so a program special booth visit so a program kiding pon along same omdum mihila penchen no BJP Arat fangaching hona tum chi tong no lan tan takalila tinangan na tuma congress pen lapen PHLC pen BJP lo na sipa ogdun pini 131 families atumdo rasong bong pen 69 congress family lapen 70 kone susi PHLC tumpen ang sipa ogdun lasi 71 PHLC itu ang sipa ogdun mane all total 131 families anson theglong lo ang nutina fan poho kebe kadok lason si kibanziar ni tame congress atum bhekoy na contact atum doktiglo CM ako duar baguri dang fizi halo so kiran ziar ni same itong program ding ponji do same non 14 ni itong kaching hona prime minister Narendra Modi Numaligo refinery lo ke banzi program ki ding pe na jo phisi pa phichet po sa 14 ni ladak tangdet pa na phike ako Dr. Tulia mong hang apan duar baguri lo ke hanji program do non apang bangke itong biring lo si dipon po biring Ahavar lo CM keman cheng pen alangli damlo hala su lake open space kan kudam neli DDC chairman do open space long cheng lo apen biring Ahavar akan papipik lang lo tumapang kilang pon ave tenajok tenana kisumdo tame ha ko pen tame ha antum do pipen dang tenajok niri independent pen ki kur tenajok
au tami ni long nang dudun chip pen non BJP pen ke du tami ni pan vudang pipen nang dudun chip pen jok alang tu fan kaching hona hirzumi ka hon pen jok Dr. Tuliram Roha Ikuleba school kuna si diji ma pu halasu ni lima thasi diring hawa pa phipik lang pen uma thasi halasu diring long amen bi pono non Ikuleba school 70% a school hem a building tangalu la pen la so school la ke akijoy saideji school uniform pen chenglo kitab pen chenglo kicho kijun pen chenglo angton akijoy pen si Ikuleba school ki bi pondu pen Dr. Tuliram han non ki ban ziar ni dwar bagori nang Kebiji la ko pinangan na skin kang pupon deji dai thong hola non bucket set kimi kikimpon VDC Bhawan la penchengok KGBV school Dolomara long kang pupon ji lahai kideng pon program do along do sila sutri Dr. Tuliram hang bapto la pen Kongres la pen PSLC tum pansame nang ke nilipan ng contact dolo VDC ba ng contact dolo Mondo la presiden ako ng contact dolo la kadok abi pansame han do je Dr. Tuliram hang ke bang musi ni tum pa join nung ko asi hala susi pinangan ongdung Kongres pen PSLC tum nang jok nang BJP nang sipaw ding pansame ni tum welcome no non pensame la share level visit ke jangan dibatai pinjau atau batai sedikit jolong senang asong benar kita ogin dulu lah penali kita kota Allah kan langsung tenang bang langsung bomen rara tua cetan dua bauri angkang ke 16,905 abudu langsung bom penali sana ke kroyaran 17,000 almost 18,000 lah so apa nalikan nanti kroyarat ke 10,000 something do labda ko anak hok Etum MSC election of Hutame Vidamtang 2022 ho etum halasutame 6,000 plus kilong almost 7,000 do lapen MP election hoke issue base halasuke me pupelo halasuke pipotma etum BJP etum pensinge ki pipe pon dolo la ke cheteglong lo sedemi ning chiu pon lo cheba tha pon lo non MLA election lo ye MEC hole ne long ta polling station remle da sasi non ke wan ji MLA election ta me etum long gi na polling station ke remle da ji apasi non pensi etum ke kam jam bom non pensi MLA election ke non chikle jon hot chobe la seta na tum dwar baguri long teglong ji PSLC tum kena lo long ba meeting bi segment long ba polling station lo meeting bi segment tong than Kongres tum than teglong man te meeting bi pon teglong ba munit ki chitolong si dodunji mati rat ke dodunji mati isi avyab do mati tinyani BJP long ka dwar baguri le karbiang long Assam long masih avyab do ji Dr. Himanto Biswa Sarma BJP party pen alangli aku Chief Minister Manbekji Dr. Himanto Biswa Sarma Chief Minister Manbekji apen Assam BJP hai lang non kibangji 26 ke assembly election ke Kongres juga kayak kita benji lo vote curi ke ada sih pula so alam itu ada kok vote curi jadi bangsa isu yang ponang ko ini si isu ke nang kokji kali badan de kam claim no da kolang tum tamne la sila hai ke koitap ke claim tap ke election op open la hai isu bi bang piko makali makalang asi apor Bihar election nang lo la hai isu an lo la hai si kam claim pon bom lo sami ka apang pang जैसे भूत चोरी बंद किसी MP इलेक्शन MLA इलेक्शन का BJP का हाई बनते अपन में हाई बम भी करते नॉन जे कलिमती जे लाबके बंग इशू ओपोजिशन मुंगा क्लेम पर नंग कोक इशू पंपे लोपन देला तुंगा नंग चेदान मुन थाय दे को पार्टी मकलिम Buso sinar ahem mi chopide. Lakha inkoy da trok duwa barguri MSC constituency under Daitor Baburam sinar arong amikar buso sinar ahem mi chopide. Jongpon me moninatum hemrit kachikimpen kahino mate me chodet pulote kisung kachetong hetan khangjang anpinji.
lason thak thaksi daihuri paburam sinar arong amekar buso sinar sitame kiduk thektik anpin sitame patowe ajo kopi koson penlone hem me chupide buso sinar amithang sitami chichini ne pinpen porphai krehinira achitim apor ahut men mi chupidetlo lapen majokta thekdun longli det penajok hemke avipin anlo lapen osomar banghinido inutke class 10 lo klasi kita bohi uniform anta mi chopon laplo anchota kalisi documents anta mi chopon laplo voter ID, ration card, bank passbook, Aadhaar card, PAN card penching lok anta me chopon laplo. Lapen ke 2,50,000 ane ahor mudolo. Kaluk sondun puta ahem puatumpen thanpo. Lasi local embassy anparta education EM Richard Tokbiapan Chuning Ripon nang ravek thaputa chuning ripon lapen ke dua barguri press club atum bier talong si alang litum humri damsi tangka asap soweta kirap kipajerda dua barguri pen adverson ko report Karbiang Long News Channel ke bang apot ladak ili korpo ahem lo to be apor baji kep so se chot apor ta hailo hem mi chodelo nasi pedaba por ako nang litu adak nang kahumri do na pot nang litu mapan sa mi akiro pi parpik lo asinili pini nang litu malong kaning Chedon ji mate nang kachuning ridon kang tung kelahen lo nili korpo ahem lo to be apor mi chodet lasi nili tum ta kirap dun ji apan bor ipik lo sitame akirap dun ji apani tum thangna sitame achan sa vidyalo kirap dun ji phani li tum bor ipik lo sitame rabdun Thekthe det lo lasi mi thang sitame ning chiduk pik lo atheman ni tum la dak do rapet dam rapet lo sini di tum ning chiduk pik lo ni di tum sitame ki pi phan kirap ji phan thang na ta be lasi nili ga chuning rikang tung ke lahen lo arlengi theke ding atuma phan li tuma sar lo Richard tok bila pen to iram rong hang phan sami alang ni tuma phan jin so thapu si nili hin pen chuning ridun lo alang tum non namat ki enji phan ki chuji phan alang tum aki sung do pik lo ajo ki be plop ji phan sitami to via pors tami jin so pik lo alang ni tum pia be ria be thangna sami awi alang ni tum ta sinili tum sitame thangna ta pimo be la se lang ni tuma phan nilihin pe mate bapuram singnara rong agambura ni lo nilike si nilihin pen ka chuning ri ke la hen lo alang ni tuma phan ra bek thap si nilihin pen chuning ri lo athima alang ni tum osomar sitame bihek lang la pen alang ni tum sakuri ponon ajar ponon tame abe alang ni tum kai ki pen same ka chongdat pen si alang ni tum ki chu la pen Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu